Hah? Hah? Lu nanya apaan ini? Lu nanya apaan? Lu ngomong. Lu salah ngomong lu. Buaya-buaya lu disebut. Salah ngomong lu. Ulangin lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Timbang senior. Ambil penggila tendang jadi selampe. Siap keluar. Rombongan calon besan baru pada sampai. Rombongan besan, kan mau demo. Emang kalau ambil penggilisan cuci selampe, Maksud lu? Kue bolu taruh di tampang. Kalau emang rombongan besan udah pada sampai, emang ditunggu-tunggu, Bang. Nah, yang gue mau tanya nih, lu pada nih datang kemari ada maksud apa? Gua nanya bukan lu nanya. Bang, yang namanya orang datang pasti ada maksud dan tujuan. Ah, iya betul. Bang, kalau ambil toba buat ngelapin. Ya. Kebanyakan ini. Ayo. Kalau Bang, kalau gua belok taruh di tampa dingin-dingin cuci kaki. Maksud apa? Tanya ke sini gua ada maksud apa? Emang kagak ngeliat gua lagi ngiringin pengantin laki. Oh, jadi lu lagi ngiringin pengantin laki. Eh Bang, kalau dingin cuci kaki ambil topi Bang buat ngelapin. Maksud lu? Kalau emang lu datang kemarin ngiringin pengantin laki, pengantin perempuan yang boto udah gua siapin. Ada. Ono. Foto lagi. Yang demo, yang demo. Bang, kalau ambil toba buat ngelapin makan sate ditusuk-tusuk. Kalau pengantin perempuan yang boto udah disiapin, minggir saya berserta rombongan lu pada masuk. Ntar dulu Bang. Ini kampung-kampung pinggir rawa, kampung Betawi. Betul. Kalau abang mau masuk sini, ada syaratnya Bang. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang, beli kelapa torong parutin bawa bayar ke lautan. Jadi ini yang syaratnya abang sebutin, insya Allah saya bayar kontan. Woi, orang Kalimantan, ngapain lu kemarin? Eh Bang, kalau makan sate ditusuk-tusuk pepes peta enak rasanya. Nih abang serombongan mau masuk, hadapin dulu palang Jadi dadanya. ada palang dadanya, yang mana orangnya? Jadi egar dia. Ayo, ayo, lanjut. Ayo coba lihat. Ayo, guk, guk, guk. Tunjukin kemaluan lu coba. Kemampuan, kemampuan. Kalau lu bisa kemampuan. Lu mau tahu mainan sini, Bang? Ah, iya. Lu lihat nih, Bang ya. Ayo coba lihat. Oh. Ini bukan mainan orang sini, ini orang sini mah ada mainan. Ini mah mainan orang mana tahu ini. Salah. Ya, ada salah. Hei, lu lihat. Ayo mau yakin. Ini baru benar. Oh. Ya, ya, ya. Ah. Wah, wah. Waduh. Apa gua kata? Cukup. Udah segitu doang. Jangan banyak-banyak. Lu pada pulang dah sono. Bang, kalau bebas pada enak rasanya udah gua bawain sayur kimpulnya. Maksud apa? Biar kata di mari ada palang dadanya, gua juga udah bawa tukang pukulnya. Iya. Ya, ayo Neng. Ayo Neng. Ya. Ayo. Oh. Oh. Ya, jangan ditunjukin kemaluan, jangan. Oh. Bang, bang, udah. Jangan lewat-lewatin kayak kuda ya. Batas nih. Batas. Bagaimana? Ah, bagaimana? Ah. Tinggal terserah bang, bang. Oh. Yang namanya orang pinggir rawa, terima siapa aja yang masuk kemari. Ah, tapi yang di sana bawa pekalan, di sini bawa pukulan. Oh. Jai, lu dulu dengar. Ayo lu hadepin. Bang. Woi, boy, boy. Bang. Iya. Nih, jauh-jauh, Bang. Jauh-jauh, Bang. Dari mana lu jauhnya? Ah. Mau apa? Ah, Mau apa? bau aja. Mau apa? Lu bukan orang tukang gali kuburan Tagalalur. Ayo, ayo. Oh, lu dari Kaliangke? Iya. Oh, berarti nggak begitu jauh. Kaliangke sama Kalideres masih satu wilayah. Jakarta Barat. Kedatangan lu mau kemari, silaturahmi gua terima. Tapi yang namanya tiap daerah punya macan. Punya makannya. Oh ya. Nih, lu kembali ke sini. Wah. Lu telan matanya, Jai. Percuma lu jadi sombeng. Wah, tahu tuh. Nih, kembali ke sini. Kalau kenal alur. Mana? Kenal alur. Tukang alur. Ayo, lawan, jalan. Jadi, Bang, mau masuk, Bang. Ada apa? Somai. Somai. Kalau nanyain somai. Belum aku gua. Ayo, lawan. Lawan. Beresin. Nih, rokok lu gua pegangin apa gua yang lawan? Tanggung, gua lagi ngisap. Oh, jadi gua yang lawan. Ntar. Atau gua jagoan sih lu ketawain. Oh, cadang. Itu lawan bukan dia ilah. Ayo, lawan. Mulai minggir. Kenapa harus? Nah, Jangan. Jangan ketawa. Jadi. Ada emang. Jadi. Jago semut rokok. Ayo. Oh, dilalaga mana Kalimantan gua. Ada. Gua pegangin. Ayo. Ngapain itu sarung taruh di situ? Itu kumis lu yang tengah-tengah pada kemana pinggirnya doang? Gua pegangin. No, rokoknya sebatang. Oh, sebatang aja lu. No, gua cuma minta gua. Ayo, lawan. Dulu, bang, dulu. Oh, tuh. Apa? Lu nyari apa? Ayo, ada merah-merahan. Ayo. Sehat, kalau gua bener. Lawan. Lawan. Aduh, merahan. Ayo. Dia udah lama. Lama lu. Mati gua lagi ngerokok mati. Lah yang punya korek itu salah. Ayo. Salah banget lu. Ayo, Bin, gimana? Merahan. Ayo gua mau ngerokok gua dari sore. Sabar dong, tangannya lagi di kantong aja. Ayo. Oh no, lu jangan di situ nih mah batas gua nih nyetek ke bolu. Jangan apa tuh? Minggir bang, gua beresin bang. Jangan apa tuh? Aman. Waduh. Nah, tuh lihatin banyak. Tuh. Dapet. Aku malah gua ini. Ya ini bagian gua. Ayo. Ngomong. Udah disiapin Jai buat rumah. Udah. Go. Ayo, Wah, bakal lu lihat gimana gua? Kenapa lu? Gua lagi ngeliatin lu kalau lu Lu sabar. Siapa yang larang? Hei, Bang. Udah saya katakan, abang jauh dari kalian kayak ke pinggir rawa, bukannya saya ngelarang abang. Jadi? Ibarat kata bang, dari kalian kayak bawa pukulan di sini bawa kepelan. Betul. Kagak. Wes. Woi. Ayo, ayo. Ayo. Puas. Ayo. Ayo. Puas. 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 Ayo. Ayo. Puas. Oke. Lawan itu. Abang, tenang, Mbak. Kita bapak diem-diem aja. Bagian yang muda, Mbak. Ayo. Hai. Ya, Bang. Berapa banyak si daun bambu sisik break berkawan-kawan. Berapa banyak neng punya lagu nih biar mata mendelik bakal gua lawan. Oh, jadi abang yang mau lawan. Iya. Eh, Bapak dan abang beli kemeja laki-laki. Jangan lupa semuanya diangkut. Biar kata abang semua laki-laki kagak bakalan deh takut. Iya. Lawan nih, Mbak. Lawan. Lawan nih. Iya. Gua mana? Lu pantai. Ayo. Tuh, lihat banyak. Mana nih? Banyak. Ajar. Ayo lawan, lawan. Cek. Habisin bang. Jangan dihabisin, sisain. Oh sisain. Tekuk, tekuk bang. Tekuk. Mau doang. Ayo. Wes. Ayo. Ayo. Bagus. Patahin nih, Neng, patahin nih. Ayo. Nah. Nah. Woi. Ayo. Orang lain. Jangan capek-capek lah. Capek-capek ya. Nah. Kalau nggak bisa masuk, Malu bilangan gua. Ayo. Nah, begitu. Nah, terus. Ayo. Nah, itu Bang. Mungkin, nggak mungkin. Kapan lagi? Boleh nggak masuk? Boleh nggak masuk? Mundur. Kenapa? Kenapa gue dilarang masuk bro? Hah? Kenapa? Kenapa lu? Kaki. Dodo, kaki. Gua ngadu lagi tanpa pakai kaki, tadi puncak kaki lu. Kaki ceker celek begitu bang. Udah bang, mendingan abang pulang. Oh, nggak bakal gua pulang kalau belum juragan gua masuk. Oh, jadi abang nggak bakal pulang. Ya. Bang gampang ngambil tembakau Cina, makan teng-teng harus disuap. Siapa yang berani ganggu gua punya acara nih? Kenteng yang bertanggung jawab. Woi, masalah gua. Oh, jadi ada lu. Mundur, jangan mundur. Ya. Nah, bisa belajar itu nggak salah. Lebih baik abang mundur daripada pulang tanpa nyawa. Wah. Ayo, gue liatin. Denger musik. Ayo. Musiknya gue tinggal tadi. Nah. Bang. Sono. Sono. Bikin lawak pada bikin bego. Nggak ada. Mundur lu. Bos, tar dulu. Gua jauh-jauh Ayo. kemari. Pantang buat gua. Oh, jangan mundur. Nah. Dah. Bagaimana sih menang gua? Mampus lu. Kenapa lu? Kuping gua dibakut bagaimana kayak gua menang? Yang penting gua menang, gua pakai akal. Ngomong apaan? Ikel. Ison. Lu ngomong kagak jelas. Sial lu. Lu tadi main di sana belum makan lu ya? Lu sialan lu. Ayo, gimana? Gimana, Bang? Ntar gua sembarangan. Minggir-minggir atau gua masih gagah di sini. Oh, lu masih ada. Abang lihat nih badan gua. Nah. Wah, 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 wah. Wah, Gua ada begini. wah, Nah, wah, wah, lu habisin. Nah, wah. ya iyalah. Bagian. Harus lu. Ya, Lu pulang lu. Kenapa lu? Gua buka pintu kayak maling motor. Tolong. Iya, balik, Bang. Lu kunciin muka. Sabut. Buka baju lo. Ayo lawan. Udah kalah gua. Bikin malu gua bang. Mundur. Mundur. Jalan. Bang, bagaimana? Woi. Ntar dulu. Oh, lu maling motor udah ketangkap satu. Ayo, jalan. Motor. Oh iya. Bang, Oi. kalau ini dari angke nggak boleh masuk, pala lu banyak injak. Nah, itu cakep gua demen. Oh nggak sembarangan, lu nggak gampang itu nginjak-nginjak kepala orang kampung. Maksud lu? Oh, lu mau masuk? Hei, berapa dalam kali Palembang gua berani lepas jangkar. Waduh. Berapa banyak rombongan kali angke? Nih gua yang bakal jadi timpalan. Timbalannya. Iya. Nah, begitu. Cari angke nggak sembarangan jalan kemari. Pakai kakinya. Lu patahin cekernya. Nah, ceker lu patah itu. Ayo, ayo, jalan. Mundur. Makanya gua siap. Ayo. Gua bantuin nih. Bantuin. Waduh. Pangpreng pangpreng. Lawan. Lu kira tukang bangunan lu. Lu jaga nih. Ayo. Kumpulan orang yang rawa. Ayo. Patahin aja. Bawa, patah nih. Oh. Waduh, waduh, waduh. Ngomong yang jelas. Nah. Ayo. Tuh. Tuh kayaknya duit modal. Dengan duit tadi getol banget tuh. Dulu, dulu, dulu. Ini kayaknya modal duit ikan ayam ini. Buah habis ayam. Oh iya. Terus sih. Waduh. Lu kalau mau berantem nih yang mencing gua nih. Ayo, kita liatin. Mari, mari, mari. Ini mau apa? Ini adik gua. Boleh berantem ini anak patahin. Boleh. Lo tega amat saya boleh dipatahin. Itu gua salah narik gua. Nih. Woi, gua kali ikut tapi kok orang Papua nih, orang Papua. Saya orang Papua. Woi, gua nonton. Lu nonton apa? Gua mau nonton lu. Buka. Ya, apa lu mau ngomongin gua? Gua jagoan. Ini rambut pada asli semua. Gua mau nonton doang. Ayo, Lu nonton doang lu. Nonton. Saudara kita. Ayo, berantem ini gua. Lu ngapain? Nonton. Gua. Apa dah? Kalau gaci mah nggak pakai peci gua. Agak muncul, ayo. Gua ada. Gerakan gua nih nyawer. Udah. Lawan. Lu banyak ngomong ah. Woi, aku tuh dulu. Ya, ini mau gua. Udah ada keranjang dah. Tapi nggak ada bagian ya. Nggak ada bagian ya. Nggak ada hitungan ini gua. Oke, gua mau menonton doang. Ayo. Go. Iya, biarin. Jangan dibelain. Pantengin, Pak. Wah, lo rasain lo. Awas, Pak. Akalnya banyak dia, Pak. Awas, Pak. Akalnya banyak dia. Jangan berhenti, pokoknya. Habis, Pak. Akalnya banyak dia, awas, Pak. Wah. Jadi bagaimana bang? Pada kalah belum? Masih ada gua. Masih ada lu. Boleh gua masuk. Ntar dulu gua masih kagak. Waduh, lu masih kagak. Iya. Jangan merasa kagak di depan mata gua. Gua patah-patahin leher lu sembarangan. Ini. Nah. Jadi kurang-kurangin jatah dari Mandi. Udah. Atuh gua diginin lu kan diem aja. Bagaimana bang? Ya. Ayo bang, kalau begitu saya akan bang emang jago-jago abang emang jago. Jagoan lu masih ada. Belum. Belum. Atuh ngomong diem mah. Iya nah, gua tuh diajak kalau dia ngobrol. Ada. Boleh gua masuk. Ah, tar dulu. Wah. Lu ada pesan terakhir? Nggak setelah. Udah kawan. Ini kolok tajam aja makanya. Ntar kalau bini lu ngapa-ngapa taruh rumah gua aja. Tuh. Nah, apa gua kata? Tuh, lihat itu. Tuh. Awas. Awas anak-anak. Awas. Awas. Ayo lah. Saya kepala lu nih. Ayo. Biar kuat. Ayo. Iya. Habis Jai. Ketutin Jai. Pegangin. Ini apa nih ngomong? Rasain lo. Apa kentut beneran lo? Tinggal main bohong-bohongan kentut beneran. Bang, bagaimana bang? Baik dah bang, emang saya akuin bang, jago-jago abang emang jago pilih tanding bang. Bang ambilin saya kalah. Jangan putaran dikelapain. Bang saya nyerah kalah bang. Bang Mul, kita nikahin. Oh jadi Bang, pisang batu, pisang lempengen, gado-gado si kacang dan. Wanita satu banyak yang kepengen kalau udah jodoh nggak bakal. Nah, betul. Kalau apa? Super. Satu lagi bang, gue punya pantun buat pengantin. Sekarang hari Senin, besoknya hari Selasa. Sekarang jadi pengantin, malam baru berasa. Waduh. Capek jadi pengantin. Ini sebelum dinikahin, aneh ada pesan nasihat buat pengantin. Bang, kalau beli krim satin yang warna hitam dua-dua simpen dalam peti. Kalau udah jadi pengantin jangan suka pada berantem. Kalau bisa masih hidup semati. Wah, cakep bang. Naik petasan jangan dibawa. Kalau dibawa banyak bahayanya. Bila mana saya berserta rombongan ada salah, mohon bukan video maaf yang seluas-luasnya. Habis apa semua. Bang, ke pejatan jalannya malam bawa kawalan satu pemimpin. Rombongan pengantin saya persilakan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan saya jawab. Ayo, Pak. Udah. Wah. Ayo. Udah,